Mäin Numm ass Pierre Mellina, ech sinn zënter 17 Joer Buergermeeschter vun der Gemeng Péiteng, eng Gemeng Péiteng, déi aus 3 Uertschafte besteet, op der Grenz vu Frankräich an der Belsch am Süde vum Land. D'Péitenger Gemeng huet sech an de leschte Joren zolidd entwéckelt, si vill Biergerinnen a Bierger bäikomm. Mir sinn elo bei 20.300 Awunner an d'Vergaangenheet vu Péiteng ass am Fong gekennzeechent engersäits duerch d'Siderurgie an anersäits duerch d'Eisebunn. Also Esch 2022 huet e ganz groussen Impakt op d'Gemeng Péiteng, well doduerch, datt mer d'Cavalcade organiséieren an och de Kongress vun der Fédération européenne des cités carnavalesques organiséieren, komme vill Leit op Péiteng, wäerte vill Leit op Péiteng komme fir eng Aktivitéit ze maachen an dat dréit dozou bäi, datt Péiteng iwwer d'Grenze vun eisem Land an Europa bekannt gëtt. Wann ech direkt denken, géif ech soen, wier dat de Centre Wax. Dat ass eng al Millen, déi mer rezent komplett renovéiert hunn. An do hu mer zwou Aussenzeenen a mir hunn och um Späicher eng e Sall, deen eis d'Méiglechkeet gëtt, kulturell Aktivitéiten ze maachen. Touristesch Attraktiounen hu mer der eigentlech eng ganz Rei. Fir d'alleréischt mol de Gille Botte, dat ass eng Réserve naturelle. Déi aner Säit hu mer och am Fong déi archeologesch Sitë wou mer engersäits keltesch a gallo-romanesch Reschter fonnt hunn. An op der aner Säit hu mer den Train 1900 an och d'Minièresbunn, déi un déi vergaangen industriell Aktivitéit an eisen Uertschaften am Fong erënnert. D'Péiteng Gemeng ass dynamesch, sportlech a kulturell.